Malawi Today. Kukulandirani kwina kulikonse kumene muli pa Malawi lero. Apa tabwera ndi nkhani yochokera kwa Lighton Mangochi amene ndi mmodzi mwa anthu amene amayankhula za ndale makamaka kuzuzula boma la MCP. Nde iwowa kwambiri abwera ndi chidandaulo chawo kwambiri kwa anthu amene okhala mchigawo chakumpoto makamaka kukaronga kumene iwowa amakhala. Lighton Mangochi ayankhula kunena kuti pali anthu ena amene akuwaopseza kuti azipita kwawo ku Mangochi ndipo kumpoto si kwawo makamaka pa nkhani za ndale. Nde apa tabwera ndi iwowa kuti ayankhule zambiri zimene zili kukhosi kwawo. Tatiyeni timve kuti Lighton Mangochi akubwera kuzakamba zotani. Maswera bwanji konse kumene muli. Ine Lighton Mangochi ndimakhala muno mukaronga. Ndinabwera mukaronga ngati boma limodzi limene lili m'Malawi muno. Ndinakumana ndi achina Stephen Simsokwe, Lusubiro Kamwambi, Rafael Kalongolera, Wareke Mahoro, ndi ena otero. Timacheza zabwino ndithu. Koma ndikudabwa 2019 2020 ineyo inathandizira kuti MCP ilowe mboma. Atalonjeza zinthu zachilungamo kuti zichitika. Ankati 1 million job, kudya katatu pa tsiku, ma driving license azatsika, ma passport azafika 15,000, madzi azakhala connection free ndi magetsi omwe. Zinthu zimenezi atalowa mboma chakwerayo amene mukumudalirayo ine sindimuopa. Ndikuwuzeni akulephera kukwaniritsa. Munthu amene anapanga naye kampeni anayamba kumpondereza. Ino MCP matama palibe zimene zikuyenda. Ndiponso nzochititsa manyazi kunena kuti wina azitenge ndale ndikupititsa kumtundu kutaya nthawi. Tafuseni akamulepo Karuwa ali ndi mudzi ku Mangochi. Tafuseni achihana ali ndi midzi ingati. Afuseni ajapi Muhango ali midzi ingati. Olo mumfuse Chimwendo Banda mukumudalirayo ndikuti tu Chimwendoyo ali ndi mudzi kuchoro. Inu mukutenga nkhani za ndale kulephera kwanu a MCP ndi kufoira kwa Chakwera. Chifukwa Chakwera ndiye ndi president wofoira pa mapresident wonse muno m'Malawi. Sikuti ndikamati ndili kuno kukaronga ndiye kuti nditsekeke pakamwa kudzuzula boma. Hayi munthu wake sine. Stephen Simsokwe ukuona anthu ako kuno akufuna kundigalukira eti kulephera kwa Chakwera kuja andiveke ine. Mukati mwaona MCP maso ndi maonekedwe awo akumvetsa chisoni. Akusowa kuti angovomereza kuti Chakwera zamukanika. Ndiponso iwowa asankha candidate amene awagwetsere chipani. Chakwera wolephera. Chimwendo ndi wabodza. Andi Chimwendo ndikuuze kumene uliko. Anyamata ako akufuna kupanga za ine Lighton Mangochi. Chimwendo wauza anyamata ako asachite nane masewera. Nkhani za ndale asazilowetse kumtundu. Nkhani za ndale asazilowetse m'madistrict. Kuli boma liti limakhala ndi mtundu umodzi kwawo komweko. Aliyense ali ndi ufulu. Boda ya Malawi imathera ku Songwe, ku Chitipa kumbilima uko, kupita ku Nsanje uko, ku Mangochi ku Chiponde uko, ku Katuli uko. Tasiyani abale anga kulankhula mopotoka nzeru. Sinambe ndatukwana munthu mukaronga muno
pangani ya ndale ine ndimalimbana atu ndi Chakwerayo amene ali ndi futi zotetezayo, ndimalimbana atu ndi Chimwendo osati ino abale anga iyayi. Andi nthawi zina kungoyankhula ma social media mukukhazula kutukana. Ine sindikhala pa guliros la forum, ndinadziwa sindifuna ulimbana ndi zinthu zopanda pake. Nthawi ikuta timatibulidwa kuno pa Chilumba Barracks, simunayi mayi kuti muyankhule. Lero anthu akudusa paja free, lero mukuti yayi Lighton Mangochi kuno kutaya kumwawo kuno sikwawo. What for? Zakalekale Chakwera atu alepera. Andi Chakwera mumuuze inu ya MCP amene muli mukalonga muno kuno kumpoto. Kuna kumpoto kunoko ngati mupeze ma MP 5 ndi ukuchalenjani ine. Ndi ukuchalenjani. Ngati mupeze ma MP 5 kuno kumpoto. Kwa amene amaresa achina kamulepo akayima mu parliament uchandidani. Mese ndiye Catherine Kotani Hara. Lero azafuneso mavoti kuno kumpoto. Atumeni anyamatanuwo ndili free. Sindiyenda ndi bodyguard. Inu mukungwa bwebweta pa social media. Mukundidziwa pamene ndili. You are most welcome. Inetu zamantha ndi apongozi. Ndikuuzeni. Steve Simsokwe. Munamuruza Steve Simsokwe ino MCP. Chifukwa chadyera. Andi wapita masora bwanji. Amene otu ndi Lighton Mangochi kulongosola zambiri zokhuzana ndi kuopsezedwa kwawo mboma la Kalonga. Alongosola zambiri mmenemu zimene iwo akuti sakuopa ndipo samaopa wina aliyense ngakhale President Chakwera, chifukwa iwo sangalimbane ndi ana ang'ono koma iye kwambiri amalimbana ndi President Chakwera. Ndi zimene iwo alongosola. Kwa anthu amene mukutipeza kumene timakupemphani kunena kuti mukakumana ndi video ina iliyonse ya Pamalawi chonde ngati simapanga subscribe panga subscribe kuti zokoma zimene timaponya pano zisamakukhunye, ndipo kupanga share comment iso timalimbikisa kuti azikhala pa comment yabwino osati kutukwana. Sambatukwanizane m'malo ano. Ndi kufikira nthawi ina ife tingoti mwakumana onse zikomo. Mapassport azafika 15,000. Madzi azakhala connection free ndi magetsi omwe. Zinthu zimenezi atalowa mboma Chakwerayo amene mukumudalirayo ine sindimuopa. Ndikuuzeni.